cah noman kae sing senengane delok dalu delok apa piye ben senane wayang. Pertama istilah saya sih yang dibully karena neng dangdut apa wayang kan kok didendam joget kayan. Padahal satu tujuan saya, aku pengen cah noman gue pengen cita wayang karena ini seni budaya kita gitu loh sampai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan DG Channel yang mengupas tentang masalah budaya, masalah seniman. Hari ini saya ingin melanjutkan program di DG Channel yaitu Jabar atau jumpa bareng dengan tokoh seniman atau seniman dalang atau apapun, pokoknya orang yang berkecimpung ke dunia kesenian. Hari ini saya suan ke salah satu yang bisa disebut tokoh ya, karena beliau juga sudah punya nama, terutama daerah Jawa Timur. Pokoknya seperti itu. Ini Mbak Lucy Brahma. Iki anu Mbak napa nggih? Pokoke ngrepoti dolane ning dalem jenengan. Wah, remen sangat iki. Kaya oleh rezeki ya. Karo suwe ra ketemu. Nggih. Kangen-kangenan, Guys. Dari Pak kena PSBB, kena pandemi kan jan. Nggih. Iki rencana pancen seniman atau pateni berjamaah. Dadi dadi diarani mati ya ora. Urip ya ora. Sane mawon lakone. Iki aku kencane ya kencane piye ya? Salah tampa dikira sesuk ora iku suwane. Iya. Ya maklum lah hitungane ketoke pikinane wis kalut tekan ndi. Lah piye? Wis ra nek ora nek pol. Maca WA aku dikira sesuk padahal ketanu hari ini. Karena ya aku mau ndoprok ning ngarepan ngono. Oh iya. Sultan lho ndoprok ning ngarepan dikancani telek kucing. Maaf ya Pak Sultan. Garwane. Sor. Apa kuwi tindakan ngene cek kantoran ya tak tunggu. Ya. Ngene Mbak Lucy nggih. Sehat-sehat mawon nggih. Alhamdulillah sehat, sebetulnya saya kantonge mawon. Kowe tunggale nang kantong. Wah, sampean ora. Ya dilalah wae ngepasi ya. Iya. Sing penting pokoknya sehat. Alhamdulillah walaupun sehat. ora nek tanggapan apa, sing penting nek diparing kesehatan otak kita pasti akan mencari yang terbaik bagi kehidupan kita. Ngono lho. Nek koyo tola-tola ya, Mas. Kok sampean ngono penak. Apa? Kena PNS, pengusaha lho, pengusaha toko butik pangan gede bisa. Oh, wis Sedaya niku wang sinawang. Padha karo sakniki ngeten nggih, contone kasarane. Ibarat biasane oleh dhuwit 500 berarti ya. Terus malih oleh 200.000 ngono to. Terus padahal bange kuwi misalkan bange bayare sesasi 400. Muat napa mboten? lah sekane nggo apa? Ya wis mlebu lek kuwi. Wabillahi taufik wal hidayah iki. Tapi rahasia lagi. Tapi ya harus alhamdulillah daripada kan kanca liyane lah. Iya, alhamdulillah tetep disyukuri niku lho pokoke. Mumpung raketan cukup nggih maem gitu lek. Istilahnya kaya jujur mawon nggih, saat sekarang seperti ini terus terang masalah bank, masalah nopo niku tetep ora conggah Om. Lah padha ae. Enggak conggah. Jadi memang ya saat corona terus terang aja pihak dari bank alhamdulillah kita merasa kebantu, ditawari separuh bayar. Ya. Nah. Kan ya namanya jeneng wong utang kuwi kudu duwe. Menawa duwe ra gajeng uripe. Wah,
Tapi lek selagi kita punya niat baik, pokoknya ya Allah muga-muga duit nggih bayar bang sok ben yo oleh lek niate bayar. Yang penting sing ambekan diselamat tutut sing singkat iki lak yo nah. Tapi yang saya biasane lho ya. Biasane seniman iki rada egonya agak tinggi. Iya jelas. Biasane aku gengsi no biasa. Oh iya jelas itu. Ini delok iki. Iki delok gak gengsi. Yo gelem dodolan, gelem ngene-ngene. Jeroan. Kok saiki wis gak eling Mas. Tanggalan aku trauma melihat tanggalan itu sudah trauma kalender biasanya apa kok sesuk tanggal piro saiki gak eling ilingnya dina pon wage kliwon ngono saiki jeroan iki laris engko ora dina apa lek ngarani wong Jawa mboten nek wong Jawa dina ringkel ngono dina ringkel oh alah ya kan ya tetep ya harus bersyukur ya alhamdulillah. Yang penting pokoknya kita dikasih usaha ora gengsinan wayang ini gengsi ramangan Mbak yakin ya tak aku tarik wae biaya tekan ngene iki ngalung hitung-hitungan ora nggo apa oleh pangan ya nggih Mas Sami mau nah bareng cah sekolah jelas tahun ini kan bareng yo nah iya bareng kan 1 tahun jaraknya kuliah sama kakak adiknya tapi alhamdulillah tahun depan ini sudah lulus yang kakak padahal ini ketoke pandemi iki ketoke masih panjang sampai tahun ini masih ketoke lho ya. Nangis wis ora metu luwe. Aku wis trauma ra ndelok berita. Tenan. Wah mau nih guys. Wah, enem pasang gini baru sih. OTW. Tenan. Malam ini di bla bla bla. OTW malam ini bla bla. Malam ini bekerja sama saiki ya sing kita. Malam ini merongos gas. Isine kok gawe daser mangan nang TV. Storine dandan karo sapa Mas aku bernuwak nih sudah ingin tak ceritani guys dadi ngene 3 dina kepungkur dalah status kok padha karo Manuhara aku ya ngono dhek nangis delok gambare dhewe ning YouTube lah aku ya ngene kan delok ning ada ndak tahu ya IG-nya yang buat siapa itu sinden populer gitu ya kok muncul iki Rayeng Sun kalau perokok ra iku paham lho guys ya kan wong Jawa Tengah halus-halus nah kuwi jumbul ra iku saat itu delok awakku bodiku sing apik yo kae duitku buka kuwi pas ngomong amplop urung tak buka wis oleh nek pas ngadeg ngelawak aku karo bocil karo probor iki kok iso lugu ndretes kerontor-rontor ya kuwi sik saat dadi sultan kuwi dompete sak gebokan Om ha saiki kisut ngono lek biyen setiap pulang kerja pentas ngono ya pagi ayo Cak mangan nang kantin warung ngendi nih bukannya sombong tapi aku terbiasa seperti itu gitu ke kancan breh lah pokoknya breh terus mari abis itu wis ora sampeyan aku mau sabar nih ya karo lobby kanca-kancane lah gak usah ya bertanggapan mesti dipoyoki kanca kantor mari ngono saiki mangan ning kantin to basa wis corona iki maune kan mlaku-mlaku maju to bar mangan mundur saiki soalnya ini biasa bayari koncone biasanya dari depan pas ketemu di terus itu kretek dulu gendangnya tekan kene iki lho guys yo saiki kan enggak kemana-mana sih cuma aku sekolah tak sangkat mau kok alus men kok ora apa-apa tur biasane Mbak, niki longgar tapi aja mulu istirahat. Niki enten dana semanten. Wah, mboten semanten mboten. Lah piye kalau Mas transporte mboten nyucuk. Niki nggih sopir, nggih niki mboten jatuh pinten kedas semanten. Oh iya, saiki Mbak longgar. Pomane jan monggo bensin tak iya ya oke. Padahal dhek tak warep-warep lho. Bisa ngomongan no. Gak ngene. Wah, wis ngene. Oh iya. Saiki kisu. Omongan aku meringkos kan geleke tangane. Saiki kan 200 dindur karat. Bisa ya. Kabar bahasa di 100 200 tekan 500. Apa ini? Gaman Mbak ini ada uang 5 juta. Apa ini? Saiki di 10.000 lho. Tenan tak tekok-tekok tenan jujune. Tak tekok-tekok tenan jujune. Tapi nek ra ngene asik, Mbak. Asiknya orang kehidupan apa jenenge kehidupan di dunia ini asik ngene. Iya. Nek ra ngene awake dhewe ora pinter. Iya. Iya toh? Dan ini mungkin teguran sama Gusti Allah gitu dari Allah gitu supaya kita
bener-bener menghargai koyo ngene lho rekosane wong golek duit. Terus kayak kene kowe kudu meningkatkan ibadah yo. Ya lek pomano gimana yo? Enek hikmahnya, ada hikmahnya sing maune ibaratnya dhewe ben-bengi bisa melakukan ora tau salat tahajud saiki wis ben-bengi ya alhamdulillah. Biasane ki. Ha ya ngereng to yo. Salatan ning pom, biasane tenan Om. Jadi kerja kula nek kula rumahku mobilku adalah rumahku. Jadi bangun pagi cengkling jam 7 itu pun ngantor nggih. Sampai nanti sore jam 3, setengah 4 udah on the way luar kota. Begitu terus pulang pagi lagi, begitu terus luar kota. Karena jadwal saya sebulan full. Sampai amplop itu nganti ra sempat. Enggak sempat buka. Enggak sempat buka. Ya, tapi dengan ini ada teguran itu harus kita ambil posisi positifnya. Jangan negatifnya. Nah, kita ambil sisi negatifnya, otomatis kita akan telongso akhirnya imun tubuh kita akan turun. Penyakit corona akan datang. Telosoi jelas. Padahal namanya semua penyakit itu kalau pikiran kita sehat, seneng guyon-guyon, otomatis yo apa lara minggat to, Pak. Iya. Kita iki jujur ya. Biasane saurunge Sultan Rene iki mang ben yahene ngene iki sepetenge nabi dung kuwi kembung. Pikiran kembung. Lah asli to, pikiran. Jadi mau ngene masalah ngene lho, orang seni atau seniman itu biasanya kita mengeksplor otak kita itu di panggung biasanya tiap malam. Terus blas selama 1 tahun. Bayangkan, otomatis otak kita akan tidak bisa bermain, tidak berhalu dengan masalah perpanggungan pekerjaan kita. Otomatis stres, Pak. Iya. Wes. Nah, makanya dengan adanya kesibukan kita harus mencari kesibukan. Caranya untuk mengasah otak kita contohnya kayak lagi ini. Saya motor-motor cuma ramai ya. Itu menggongan otak kita bukan masalah duit. Itu ya. Oh, ngono lho, Pak. Ya kadang lek kadang yo nelongso lek pomo enek komenan gini-gini lho. Maksudnya sik bejo kowe iki seniman sik ngene-ngene dhuwitmu akeh tabunganmu ngene-ngene ojo sambatan ning jaba luweh sengsara. Sebenarnya itu ya lek dipikir wong sing luwih sengsara saat keluar itu asli malah seniman. Loh, sapa? Karena apa? Gitu. Tidak semua seniman ibarat duwe objek ning jaba misalkan lek kur bendino nyambut gaene ya kayak yoga kayak nopo arne sawah ya ndak punya sawah. Mereka lahane mek iku. Terus nasibnya kita tergantung petani, tergantung lah mereka itu kan ora duwe pangupa jiwa lho. Dhewe tanggapan ngendi? Kan biasanya gini nek jarine gawe mbah-mbah dhisik. Namanya dalang itu raiso diwayuh dalam arti pekerjaannya karena gitu ya, tidak boleh disampingkan gitu ya. Itu penalaran kita untuk di masa milenial ini kan kenapa tidak bisa diwayuh karena pekerjaan dalang itu butuhkan fokus yang sangat harus fokus ke pekerjaan itu. Nah, kalau kita nanti disambi pekerjaan ya otomatis ini ambiar. Gitu loh, Mbak. Makanya terus akeh dalang sing tidak punya pekerjaan sampingan. Gitu. Isane yo memayang. Nah, saiki nek isane memayang terus dengan adanya kayak gini, ora ana tanggapan, arep ditanya. Stres ya. Nah, pasti stres. Dan pasti yo isanmu ngadol arep mipik piye? Nah, kalau kita sudah terbiasa dengan pekerjaan lainnya otomatis ya koyo aku Mbak, aku wong ora gagasan rapai main, mbuh maklar dan sebagainya. Ya itu kan. Tapi kan tidak semua orang sakit. Nah, itu tadi. Gitu loh. Pikiran nggak iso ambiar gitu. Nah, ora iso, Mbak. Monoton satu pekerjaan itu saja. Makanya kan kebiasaan orang yang saya nek bendino mayang, udah mayang kan anyar galiane ora iso. Jadi apa? Kok sampean bae lah. Soalnya nek pas laris otomatis pekerjaan kantor mesti tetap yo ada yang terbengkalai. Iya, benar. Itu pasti. Benar lah itu nanti aku cara menyiasati nek misalkan kan kebetulan ya cara wong di megang keuangan ya Mas. Jadi misalkan tak cicil dulu pas aku kok off itu harus lembur saya gitu. Karena kalau enggak itu memang sangat sulit sekali mengatur waktu itu. Makanya itu. Seperti itu. Tapi ya bersyukurlah sementing Ade paling sehat sih. Alhamdulillah. Jadi kelahiran tahun berapa? Aku ya sik berondong. Yo buantre. 78. Oh 78. Masih berapa? Masih 72. Oh 78 sama tuh. Kakak liting jenengan. Oh iya kakak. Rong tingkat. Jadi 78 berarti udah kalau kangko. Oh Mas Kangko ya. Mboten iya padha Mas Kangko. Kangko loro berarti wis tuwek. Wis tuwir, guys. Tuwek. Diwalik 24. Kangko loro. Apa nek keluargane keturunan apa darah seni itu ada enggak? Tidak ada. Bapak kula nggih sanes tiyang seni, ibu saya petani. Bapak kula itu apa ya lek biyen jaman ning desa ki kaya anu Om.
tak cari. Wah, lho jebule putrane pejabat. Oh, lah penjahat. Tapi beliau sampun almarhum. Tapi kan tarik. Tarik di zaman dhisik to. Wah, tarik zaman desa yo ngerti dhewe. Namanya pejabat kampung. Mun kadol salah entek gasin. Digadek ning anak sekolah lho. Tarik cari anake piro? Cari anake 8 ya jelas kayak sekolah kabeh entek. Kelairane apa ya Semonoto? Iya. Ponorogo ndi? Di kampung sana kalau dari Pondok Pesantren Gontor ke timur 2 kilo. 2 kilo setengah. Pondok sana. Oh. Timur sendiri. Masuk kecamatan Gontor 1, Kecamatan Melara. Melara. Desane Tugu Melara. Wes desa pokoknya banget. Belesek. Kuwi perbatasan. Ya enggak, masih jauh lah. Agak ya. Kuwi arahe karo kota Ponorogo kuwi arahe timur, pokoknya orang sudah sedunia. Pokoknya Pondok Pesantren Gontor itu sudah mendunia, banyak yang mengenal ya. Pondok Pesantren Gontor 1 itu di Gontor, Kecamatan Melara. Lah itu dari Pondok Pesantren itu 2 kilo, 2 kilo setengah sudah sampai rumah saya. Pokoknya nek kokene berapa kilo kira-kira? Di sini berapa ya? 15? Lebih 20 kilo dari sini. Besok banget. Iya banget. Oh. Berarti perbatasan karo Trenggalek. Oh, mboten, mriko lak sawu, mboten. Sini saja. Jabung, dapat jabung. Jabung ya. Lah ke timur. Oh, dapat jabung. Pokoknya banyak orang jual dapat jabung itu ngiri itu langsung Pondok Pesantren. Gontor, Pondok Pesantren 1. Berarti keluarga sama sekali rane sing nyemplung dunia seni rane ya? Gini. Berarti religi ya? Amin. Religi. Wah, yo. Berarti yo tidak ada. Meletek piambang. Nah, jadi kan bisa untuk menjadi pemecute konco-konco sing arep jinakan kan kadang ini Pak. Banyak yang apa ya tegese cilik aten karena tidak ada keturunan terah seni gitu loh. Jadi hidup saya itu wong nekat mboten koyo kula Mas. Jadi saya itu bapak saya sampun meninggal itu saya SMP. Sedangkan saya masih punya tanggungan 1 adik dan saudara-saudara saya. Terus ibu janda ya. Jadi aku ki mulai sekolah tunggale berapa? Banyak. Tunggale 4 dari ibu yang dulu 8. 8 tapi yang 4 sudah bekerja semua. Terus sing keri-keri ki urung kerja kabeh. Berarti jan nomor piro hitungan? Kesekian nomor. Kagak ragil pokoknya. Oh, berarti nomor itu. Nomor 2. Nomor itu. Pokoknya yang dan bapak kan bawa ibu yang dari ibu 4, dari bapak 4, ibu 4. Sampai nomor 2 nih. Nomor 3 no. Enggak maksudnya ibu yang kedua. Ya. Oh. Berarti kan sampai meninggal ibu yang bapak bawa 4, terus nikah sama ibunya bapak punya 4, termasuk jenengan. Iya. Oh. Terus bapak sedo masih SMP kelas 3 itu. Terus bingung tau iku aku terus bingung cara wong lek kehilangan bapak kan ekonominya ya pasti ya. Sopo kontek semua sudah habis ini bapak sekolah bapak sakit itu. Jadi mulai dari nol aku terus itu tujuannya iki aku duwe bakat mulai SD itu kan nari ya. Nari tanggapan berapa itu. Lah pokoknya kersane Gusti Allah yes piye pokoknya aku lek ora nekat aku enggak bisa dadi wong gitu. Aku harus menyelamatkan keluargaku, ekonomi keluargaku gitu. Bahkan saya tuh saat sekolah pun ya jualan koyo nasi bungkus kayak gitu. Kita udah wong desa lah ya. Iya, udah wong desa aku lagi mendino goreng-goreng pisang, goreng tempe kayak gitulah. Terus dengan berjalan waktu pokoknya aku sekolah karo nyambut gawe, gitu kayak ya terus apa orkes nyanyi di orkes kayak gitu loh Mas. Terus habis itu aku ngelamar dulu ada apa lek biyen iki zaman Nika Ardila meninggal dunia kan mencari artis itu. Oh iya. Itu aku ngelamar di studio rekaman dan itu diterima. Lah terus masih nunggu saya ikut di Surabaya ikut beliau seseorang lah dulu pejabat di sana. Masa tunggu itu ternyata saya dapat panggilan pekerjaan gratis di Kodia Madiun. Ditarik Pak Wali sebagai PNS gitu. Tahun berapa berarti? 97 masuk ke 97. Pokoknya lulus SMA. Langsung? Iya aku lamar rekaman itu. PNS-nya ini mulai? PNS-nya dari golongan 2 dulu terus aku kuliah. Enggak maksudnya 97 PNS masuk ya? Masih kontrak dulu. Oh, masih kontrak. Sampai masih kontrak gini ya ceritanya di situ 1 tahun. Saya nyanyi keliling-keliling gitu konangan Pak Bupati. Pak Bupati zaman dulu Pak Bupati Markum sini. Kamu orang mana? Ponorogo. Orang Ponorogo harus majukan kota Ponorogo. Mulai ngono. Terus akhirnya aku ke Ponorogo tahun 96
8. Oh berarti nih karena mesti lah setahun. Setahun tok malah digandoli Pak Wali itu. Kamu ndak usah pulang wis to. Engko nek terus sasi tak angkat jadi PNS. Aku ngeboti negara gede. Terus ya lah. Terus akhirnya Pak Bupati wis milih kamu pilih pegawai negeri, pegawai tak sebut ya Bang Satin BRI kayak disebutkan beberapa bank itu 4 itu gratis sepeser pun enggak. Dan segini saya hanya punya prestasi gitu. Saya enggak punya apa-apa, bahkan saya untuk masih menghidupi ibu kula, adik kula sekolah Pak gitu loh. Ngono ya, nyawa kula karek motor tunggal niki. Kula lek bayar napa-napa mboten. Akhirnya guys, pokok intinya gratis itu saya PNS. Berarti PNS wis 9 berapa? Saya masih bertahan dulu nunggu kan masih tes itu. Tapi kan 2000. Tapi kan ora sesulit saiki kan, Pak. Terkatung-katung 4 tahun lah. 4 tahun kan udah saiki 10 tahun kan ya udah. Tapi itu alhamdulillah terus dapat pengakuan masa berjalan dilalah wis. Itu jane sebenarnya wis enek rezeki ya dadi artis itu dulu. Karena cita-citaku ndak dadi pegawai negeri, artis nih Jakarta pokoknya. Pengen mengentas nih kemiskinan keluargaku gitu. Karena aku pernah nyanyi di panggung gitu. Itu diwantem watu wong ngono. Bakul anu wong desa wong anu kayak gitu aku ngelongso gitu. Aku suatu saat kowe gak bakal ngino aku gitu loh. Kayak yo seniman kok kayak gini loh, seniman kok mek dihina ngene yo gitu loh. Dari itu aku terpacu gitu. Wong ora duwe sok bakalin duwe dengan molak-walik zaman gitu. Aja sok menghina seperti akhirnya aku menjadi seorang PNS kayak gitu. Terus mari ngoten perjalanan tahun 99 2000 aku menikah, kenal suamiku itu 99. Oh 99. Itu oh aku berarti aku 97. Oh gitu. 99 2000 menikah itu dulu suamiku dinasnya di luar kota di Surabaya, Mitra Telkom di Telkom. Apa apa tuh, Mbak? Di Telepoint Mitra Telkom. Oh. Bojoku ya sarwa nekat dulu wong gak duwe apa-apa, Mas. Jadi lulus itu yang ikut orang gitu terus dia kerja di Surabaya padahal posisinya nggih sampun asisten manajer dulu itu. Terus pulang demi keluarga terus takon pulih ngene off nganggur 1 tahun saat saya itu hamil. Bayang no, mateng sangat sasi bojoku stres, gawani pitik ngalor ngidul ya. Saya stres karena apa? Dia tuh babat mulai dari nol. Dia bukan siapa-siapa, melu ngawulo ngene wong ikut kontraktor apa karena dia tuh pandai, jadi cepet punya seret gitu dulu waktu di swasta. Terus akhirnya mah piye tak mulai ngono, kumpul karo keluarga. Suamiku nganggur 1 tahun, aku masih pegawai kontrak itu di sini dulu itu. Bapak mulai nol ndak punya. Terus nang kene? Nekat. Maksudnya nang kene? Belum seikut mertua indah 6 tahun aku. Aku ndak punya sepeda motor ndak punya. Di Sumoroto. Oh, Sumoroto. Dekatnya Pak Dalang Yitno Gando Carito. Wah, soro, pokoknya jalan urip ya. Harus begitu berarti enak asik kehidupan iki asik ngono lho. Jadi sarwa nekat lah dulu saat saya nyanyi itu Mas. Jadi gini, serajin ikut festival gitu. Saya tuh penyanyi band dulu, rock band. Oh, berarti basicnya malah penyanyi rock band. Rock. Oh iya, band. Terus mengenal dangdut aku masih di SMA, ikut festival. Lah, itu ada cerita. Saat saya menjadi PNS dari golongan 2 ke golongan 3. Itu ya nek coba aneh gitu. Kan ada kudune aku masih menempuh 4 tahun lagi menjadi golongan 3A gitu. Lah itu aku bisa menempuh dengan singkat tapi dengan ujian. Tapi di saat itu saya ikut acaranya Mas Roma Irama, festival dangdut pokoknya se-Jawa Bali. Nah, itu aku terpilih dan sama beliaunya itu 3 besar. Saya masuk 3 besar. Lah saya bingung dapat telepon dari kepegawaian Ponorogo. Sesuk kamu dapat kesempatan ikut tes. Duh, kayak mana ora tak tempuh. Aku sih nempuh 4 tahun kas. Tapi iki ya sesuatu sing tak impikan loh. Duet Mbak Roma Irama dan nanti kedepannya mau dikasih album. Itu kan 3 artis yang nomor 1 tuh Reza Pasuruan, Persis Cerita Sugatan nomor 2 aku, nomor 3 yang dari Surabaya. Aku sampai disidang dengan panitia nih karena saya sudah melewati berbagai tahap seperti sekarang di Indosiar itu di karantina. Oh, di karantina. Tapi aku wirawiri Ponorogo Surabaya. Terus aku dapat tawaran kontrak sama Mbak Puri Rahayu itu mau ditawari ke JTV ke apalah. Pokoknya intinya jenjang ke dangdut artis itu sudah di depan mata saya. Ada yang mau masukkan saya ke Palapa. Wes semua berarti temannya ini hobine udah terbuka pintu.
pekerjaan terbuka. Bener, tapi karena sumpah ibuku tadi, ibuku ndak merestui toh. Gini, wis kowe mulya gitu. Wis kowe mulya. Engko lek kowe manut ibu, suatu saat kowe bakal dadi artis mek ngono. Wis rasah ngiter dadi artis sing ado-ado, wis dadi pegawai negeri nunggoni wong tuwa. Nah, mungkin karena ibuku ndak restu toh, jungkir walik Mas. Dadi iki dulu itu saya wis mau ke Jakarta kurang 2 bulan. Tak tinggal kerja di PDAM, aku dapat telepon dari Jakarta. Ditelepon produser, suruh ke Jakarta. Wis kuduwe wis dadi artis kak biyen. Misalkan aku manut itu. Udah gede. Terus ini waktu Rhoma Irama mau menyanyi, cari penyanyi gitu loh di Jawa Timur dan momen itu ada. Aku masuk 3 besar, aku nggak ikut. Wayah dengi sesok pagi aku mengundurkan diri. Jadi kok nangis-nangis, tapi biaya bukan rezeki ya. Aku bilang mungkin orang tua aku tidak menghendaki. Setelah dari pegawai negeri ya wis tak turuti. Terus nyinden niki nggih kebetulan mawon. Ada festival di Ponorogo, festival sinden. Gurune nggih Mbak Fami dan dosennya 2, Mbak Ririn dan lain sebagainya itu. Opo iso sih Pak aku sudah punya suami ini jajal lo iseng-iseng. Kebetulan kuotane kuwi kurang. Mbak Lucy melu wong sing ngene pariwisata, tapi kan kali kabupaten melu lah nggih isen-isen. Lah kok malah menang. Itu ya dadi modalnya kur ular kambang Mas, kula niku tok ora iso gek dijak kepanggih. Padahal basicnya berarti band dangdut lagi nyemplung. Bener. Oron kula itu pernah saya juga kerja waktu kerja di Madiun itu kuliah sambil nyanyi. Jadi Sabtu Minggu orang Chinese mantenan itu saya yang nyanyi. Lah Mandarin sing langsung ndak ngerti artinya, pokoknya butuhku nyanyi oleh duit. Wis gitu tak nggih bertahan hidup. Jadi aku dari segala musik apa insyaallah bisa. Oh, berarti pertama manggung berarti tahun umur berapa? Pertama manggung yo dari SD toh. Wis umur SD nari dulu, terus nyanyi. Manggung nyanyi. Manggung nyanyi live orkes. Manggung nyanyi live orkes SMP kelas 3. Terus festival dari SMP. Mulai terjun ke dunia kesenian sinden 2008 sih masih baru ya. Iya. Langsung dia. Wah. Itu gini, cuma itu support dari suami saya karena suami saya dan keluarga saya itu ngefans sama Bu Kesi ya. Setiap denger Mbak Kesi, aduh suara aku ngene. Aduh, ini ndak mertuaku, ndak suamiku. Kamu ndak pengen kok Mbak Kesi, kowe dadi kok Mbak Kesi ngene iki lho. Padahal setiap hari itu dulu saat aku penyanyi Mbak Kesinya nyinden. Zaman biyen bayar aku 85.000, Mbak Kesi 250. Aku sendiri ngefans sama dia. Aduh, suara kok ngene ya Allah, mek ngono tok. Tapi terbentur dengan ya Allah aku biyen pengen sekolah seni tapi kan wong ora duwe gitu. Ndak mampu untuk hidup saja susah. Saya harus banting tulang cari pekerjaan. Kula saudara urip saka aku gak mungkin wong tuaku nyekolahne aku dunia seni ngono. Dadi yo wani kadang pertama aku saat muncul lalu si Brahman banyak yang dibully gitu. Sineman kok ngene ndak berpendidikan jane nelongso atiku gitu. Lek kabeh manut patine wong sekolahan, cah isi cah seperti itu ya oke, bagus dan memang sarjana ya seni ndak maido gitu. Tapi kita orang orang miskin kayak aku, orang ndak punya basic pendidikan dan orang terbatas sekolahan ini ki yo pengen gitu loh. Pengen tetap nguri-nguri budaya piye caraku ngono loh, tapi dengan caraku gitu loh. Waktu saya pernah pentas Mas di pariwisata pusat di Jakarta. Itu kedawan Pak Menteri. Itu Menteri Pariwisata tahun berapa ya? Kalau tidak salah sekitar 2000 sekian lah. 2012 atau gimana. Itu Pak Menteri itu dawuh, lek dadi sinden sing kekinian dalang metal sekikinan sakarmu sing penting satu tujuannya. Kesenian Jawa tidak kalah dengan seni mancanegara. Ojo sampai wayang iku kalah sampai seni yang lain. Piye carane kawula muda itu tariken ben supaya gitu. Ben bocah nom-nom cah SMP SD habis nembe wayang lah. Karena di Jawa Timur ini basicnya orang-orang pecinta dangdut. Aku tuh punya ide karena basicnya juga dari dangdut. Piye yo gitu dalam hati gini, piye yo aku pengen cah nom-noman kae sing senengane delok dangdut, delok apa piye ben senane wayang gitu. Pertama istilah saya sinden yang dibully karena neng dangdut apa wayangan kok tinggi dangdut joget yayaan. Padahal satu tujuan saya, aku pengen cah nom-noman
cah nom-noman kuwi pengen cita wayang. Karena ini seni budaya kita gitu loh, aja sampai. Terus kedua, aku nelongso, kenapa aku sampai jadi sinden itu? Pertama, aku sering delok sinden bule di TV. Ya Allah, mereka itu loh orang di mancanegara yo. Dia elo gandrungnya tresnone koyo embuh karo kesenian negaraku. Kok aku malah nyanyi lagu barat. Aku nyanyi Mandarin kan itu aku sekali. Setiap hari laguku Mandarin, Mas, tanggapan lagu barat. Aku iki opo gitu loh. Aku ini bisa. Kenapa aku ndak bisa? Gaya kesenian negaraku dhewe ternyata sulit sekali. Karena tidak ada basic seni itu. Lah modalnya nggih full. Modalnya yo nekat niku wau. Oh, berarti itu kisahnya ngono ki Pak ya. Berarti seperti itu. Tapi dengan adanya Anda membuat konsep wayangan menjadi kayak sekarang itu kan ada torone. Wah, alhamdulillah luar biasa. Luar biasa. Jawa Timur niku sampai lari SD mawon pecinta wayang. Dengan kebantu lagi adik-adik saya pelawak-pelawak muda, ada Cak Percil, Cak Jawa Klidik, Mas Lulu dan Cak Yudo dan kawan-kawan. Wah, semakin cah teman-teman. Wayang ya. Wayang dunia sebenarnya itu berkembang manut karo zamane. Bukan kalau kita menganggap pakem itu enggak mungkin wayang akan seperti sekarang. Makanya kan banyak yang bantah-bantahan, wah Mbak Lucy bayang ngene Mbak. Memang banyak ya. Memang kalau pengen ngene ya harus kontroversi. Ya, dengan adanya itu nanti wong akan apa penasaran nonton. Oh, Lucy drama iki to. Nah, kemarin tahu banyak. Iya. Nah, itu loh. Yang penting kan intinya niatnya baik kan, Mbak. Niat tidak ada tujuan jelek sebenarnya, Mas. Wayang itu ben dikenal ke masyarakat yang awam, yang tidak ngerti wayang, sing wong seneng dangdut saiki dadi kenal wayang. Akhirnya nanti akan berkembang dari seneng kok dangdut, engko seneng yang langgam seneng yang wayange gitu. Dan sekarang pertunjukan wayang terfavorit di Jawa Timur. Nah, asli kan aku sangat seneng sekali. Mbak Lucy ini kan punya ciri khas nyablak ini. Nggih, isone yo mek kuwi lak nyindan kasih-kasih basike sekolah gak. Harus punya ikon, memang ikon. Nek ngomong ya apa adanya blak-blakan. Ngomongin A ya A, B ya B, itu demi untuk menghibur panjenengan semuanya. Gitu. Wah, dan asik jane aku. Ini wae wis samene tapi jane pengen ngobrol neh. Aku mambu lele wetengku dadi. Untuk lele Indosiar iki. Dasare urung madan. Terus mambu goreng lele. Dasare garwane iki biasane wah tak acukan jempolku ya swabar setengah mati ya. Wis ra diguna paribasan. Gunane engko oke kok wis wakrep oke lho omongin luwe oke kok aku. Tapi saya salut sama Mas, enggak punya rasane anu wis dan nyadari malah yang support pol. Istri saya memang pekerjaannya harus sangat profesional. Kalau enggak di total enggak boleh malah. Makanya kuwi nek nganti apa kuwi ora didukung kan kebangetan lho. Nggih, kebangetan. Katane ya sapa saiki sing ra kenal karo Lucy Brahman iki sapa sakne. Soale YouTube enake mung biyen kuwi. Masa lalu. Berarti mau dipameri bokongnya Lucy ya. Tapi ya itulah ciri khasnya ya. Jadi sebagai penggemar wayang Anda harus bisa memilah-milahkan di toko wayang klasik itu wayangnya ya. Ini di penggemar gede kok, Mbak. Tenang kira apa. Dengan itu nanti wayang akan berkembang manut karo zaman nih, wis to. Wis ngono, Mbak. Jadi sing penting untuk masa pandemi iki ya wis kudu apa ya? Ngulur budi lah. Kudu yo kancane akeh tenan ae ora ta. Raiden kok ya. Nggih, terima kasih Mbak Lucy nggih. Sami-sami Mas Bodo. Nggih, jane pengen ngobrol-ngobrol lebih lama lagi. Sing akeh jane napa sing ajeng kok takok kene gandeng waktu kula yo ndang melanjutkan perjalanan untuk traveling hunting golek konten. Terus dan ada job juga besok. Terus dasare ya ambu lele ya. Kayak luwe-luwe ya. Ngaten terima kasih Mbak Lucy. Thank you sami-sami. Sing penting paringe sehat, bakat waras, lancar rezekine. Amin Mas Dalan. Mengke salam kagem Mas nggih. Nggih, sami-sami. Pokoknya di masa pandemi ini ora usah wedi sing penting hati-hati. Lawan wis pokoke nganten oke, sing penting seneng. Obatnya corona seneng. Oke. Terima kasih. Teman-teman. Nggih, ada kata-kata pesan buat para penggemar. Buat penggemar DJ Channel toh, jangan lupa like, subscribe dan tonton terus channelnya Sultan. Lah channel dia anu. Nah, aku di sana enggak bisa Runut Lucy Brahman official, subscribe pendeloken guys. Ya, di subscribe ya. Numpang tenar. Di subscribe.
Lucy Brahman Official. Official. Oke. Terima kasih matur nuwun para subscriber, para penonton. Nanti dilanjutkan jabar-jabar yang lain. Kalau ada salah mohon maaf. Kesampunan hanya punya Allah SWT, kekurangan punya manusia. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.